Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Peˬ pa leh awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hui sha paw teˇ hkeh hpfuhˆ e ve htaꞈ pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn k'o ehˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ k'awꞈ peuˬ teˇ k'awꞈ iˉ kaˆ k'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ maˇ awˬ ve hk'a peu-eˬ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve yoˬ. A shaꞈ g'a ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh yawˇ hui ve a shaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ lawn k'o ehˉ chi htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Lawˬ yuˬ leh yawˇ hui venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw teh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ dawꞈ a ve pa taw, suhˆ kaꞈ maˇ daꞈ a ve pa taw, awˬ yanˇ maw la htaˇ hpuiˇ la ve yoˬ. Hpuiˇ la ve teˇ yanˇ, hpuiˇ teˇ baˉ hpuiˇ a la k'o, oˇ teˇ baˉ hk'a shuˍ ve suhˆ teˇ maˬ k'awꞈ teh leh hk'a shuˍ k'awꞈ te keu leh hk'a caˆ k'awꞈ te keu ve yoˬ. Ve haw loꞈ k'oˍ te ve suhˆ chi awˬ maw la k'o, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpuiˇ pa taw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ ve hk'a peu-eˬ suhˆ chi awˬ ta awˬ ta teˇ maˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te keu leh hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ kehˬ nawˇ nawˇ hpehꞈ k'ai peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ haw loꞈ k'oˍ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ, chaw chi ma ma ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ ve haw loꞈ k'oˍ k'oˆ leh teh maˍ taˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e htaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve le. Haw loꞈ k'oˍ chi teˇ maˬ ponˬ laˬ htaˇ ve haw loꞈ k'oˍ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paˆ puiˉ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Luˬ k'ai paˆ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ tiˉ maˇ hpehꞈ chehˇ leh, maˇ maw k'o teˇ pawˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peˬ k'ai pa k'ai ve k'oˆ ve chi luˬ k'ai mehˉ k'ai ve mehˆ leh leuˉ leh yeˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ cawˬ ve suhˆ hpuiˇ a laˇ k'o, hpuiˇ a laˇ ve awˬ ta teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ teh keu k'awꞈ teh keu leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh maˇ hpuiˇ-o ve suhˆ teˇ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ ve, yeˬ jaˇ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chehˇ k'awꞈ mawˬ g'a ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hpehꞈ k'ai g'a ve hk'a shuˍ, peˬ ve pa ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi leuˉ leh yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a peˬ g'a pa tuˬ ve loˍ ve, maˇ peˬ maˇ pa k'o, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Peˬ a pa k'o, awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ hk'a shuˍ yoˬ le, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ ve, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hpuiˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ ve, awˬ suhˉ keu a htaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaˇ awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ pa k'ai peuˬ ve yoˬ. Ngaˇ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ to a taˇ yaˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve tcuh yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo pa k'ai ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ ha chi pa chehˇ-oˬ laˇ? Awˬ hk'aˇ k'ai ceh hpehꞈ chehˇ laˇ? Maˇ pa ceh ceh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ chehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai tcuh piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ htaꞈ pa k'ai ve, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ nawˇ-oˬ. Venˇ hk'aw lo loꞈ-e leh ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ lehˬ, ngaˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ g'aˇ chehˇ law haˉ ca nyi laꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ iˉ kaˆ naˍ bawˍ paˇ lo ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ kuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi htaꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ a ve hkanˍ suh a ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te leh, Yeˍsuˆ nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te leh yaꞈ la htaˇ ngaˬ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ k'ai ve. Kawˆ jaˇ ve pa taw hpaw vaꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu tiˇ pehˍ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpaw vaꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo hpaw vaꞈ ve maˇ heˆ sheˍ. Bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai kaꞈ, aˉ nyi suhˉ nyi nawˬ hui tiˇ pehˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la peuˬ ve chi leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh a cuˇ leh shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ tehꞈ shu nyiˉ leh hpeh leh, cehꞈ htaˇ hk'a gaˬ Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yonˍ ve teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, maˇ te haˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ hk'e le. A shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ pa k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ nyi mawˬ kuiˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw awˬ liˇ chi htaꞈ cuˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ ve te pehˆ ve, tiˇ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh, laiˉ g'aˇ htaꞈ hpeh jawˬ ve, laiˉ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, laiˉ g'aˇ htaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve, Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve kaꞈ yawˇ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ te taˍ ve awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ oˉ k'oˍ hk'aw cawˬ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ laˇ htaˇ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve, Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn yawˇ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw peu-eˬ, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ hk'e le, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'e le, hk'e hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh peˬ k'ai pa k'ai ve, a shaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ kaꞈ pa k'ai ve, kanˉ te ve kaꞈ pa k'ai ve, chi pa taw yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpeh leh suhˉ jehˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh Kehˉsaˍ jawˇmawˇ geh hk'a gaˬ k'ai tuˬ lawˬ ve pa taw, Roˉmaꞈ venˇ lo yawˇ gaˬ leh oˇ kaˬ lo yawˇ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ leh kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo peˬ ve pa ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, daꞈ ve leh cawˇ ve yeˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo peˬ ve pa ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Maˇ peˬ maˇ pa leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ kuˇ-e chehˇ-a leh maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ kaˆ a laˇ k'o, aˉ poꞈ lehˬ g'a veuꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ gu a laˇ k'o, aˉ poꞈ lehˬ g'a k'ehˆ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ hpaˇ g'a hk'awˆ, mvuhˇ yeˬ hpaˇ g'a hk'awˆ tuˬ, cawˬ g'a hk'awˆ tuˬ yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui peˬ g'a pa g'a htaˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˬ k'ai pa k'ai g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ nyi ma pa piˇ taˉ peuˬ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ pa piˇ tuˬ ve cawˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ miˬguiˬ htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw, ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ tawˆ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw pon laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ naˬ tcuh laˇ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve laꞈ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'a maˇ yaw leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ leh henˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve hk'a peu-eˬ puiˉ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ ve, dawˇ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh faˍ maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la k'o, shawˉ pawˍ k'o leuˉ leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ nyi a kiˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ pa htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Shaˍ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai tuˬ haꞈ puiˉ baˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'a lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, mvuhˇ mvuhˇ miˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo a chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ lawˬ chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ puiˉ baˬ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ bon lawˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'a lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ mvuhˇ miˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo a chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ lawˬ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ kuiˬ yawˇ gaˇ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ leh haꞈ yuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a te leh chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Shaˍ teˇ hpaˍ hk'aw k'awꞈ la ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'a lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ mvuhˇ miˬ lo Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ nawˬ geh lo a chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ lawˬ chehˇ taˍ peuˬ.